amafuru ananyinki ounsawo amakwa tiku yiula namulona alomba tinalomba ngana kaya munga muyulu amakwa nawo mulonga na vari kabuta mvari jami yakakwitia dishina mtile ndi mwanao dikushima naka ya munga muyulu amakwa nawo na hana ngamari kupompero ndi mwana boliko wanyoisa nana hana ngamari kunka anakosha ngosha na nyidimyeka kosha na kudinyi maria kakosha na kudinyi letenu yakakosha na kudinyi ndinza amakwa nawo kwitia Moroka kuite chikaro mburuga. Nea mnugu tambika isina de Mwan? Lani? Aha, neti net. Dichi neo kuitia, neo kulikonjuma tuna mtambi neti kumkwasha. Bosi ndi. Amakwa nao kushira. Inyo na tere kushira ni tudi. Inyo washira ni tudi. Bosi. Okay. Washira. Try. Kuna kulicha try. Try mana. Good. Inde na washira chuku. Mama na kaji. Mbele. Murba kutanga runda. Okay, ni kuitanga. Mwati ya runda. Okay, tiendu chagosha iza. Yena nindo washira ne. Tienu mwani zamchana hoshi. Aloma chapter 3. Na verse 23 nindi mronga anti-age man aputoni anakanga nikushika mwashika rubanjira kulema kwanza isha akachika nei nanzanga una oshumarara hingi akachika nei nanzanga una oshumarara hingi yona twambile ndikushimuna wajira jijira mramoni ndi inzambi udina kusha anti-age melanyilo osimo ntini umuwalo ngako ndikushimuna Tineri etu twalonga wanje. Eno matongo jokene yuma yesu mineti kuyira tunateri kuya kulonga dinza. Era tukonga ntimu yama ne chamchidi. Era tukomba chamchidi. Era tukuhana mali chamchidi. Era tukuikarashira chamchidi. Era tukuitia chamchidi tuko ya mweyo. Chinjira. Mulonga etu tudakwanshi. Iranyonza mbutu nakushimuna eno antanga. Mbutu nakushimuna. Izambi walonga izambu erangani. Wanjira akwetishi duku. Okay, nizambie na walonga yena wanjira na washishika ndi mwana washishika kurumburana nawo yena akweti shiduko iranga eno na nami pesa kushika mwashika rubanjira kwa makwindi Shira. Kutesa kushikamashika rubanjira kurema kwindi chinjira. Mulonga eina nami tudi akwanshidi. Ine tuta akwanshidi tunakurumbura nawo. Tuituna tesu nditwala kudi nzambuku.